Үтүө күнүнэн саханы саха дэтэр, уус-уран оһуктары уруйдуур, тимири маһы ыллатар дьоҕурдаах, убаастыыр убайбытын, ытыктыыр киһибитин Борис Федорович Неустроевы Мандар Ууһу өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Бэрдьигэстээх норуодунай тыйаатырын коллективын аатыттан уруйдуу-айхаллыы эҕэрдэлиибит. Эн сахаҥ норуотун уус-уран оҥоһуктара үрдүүрүн, сайдарын туһугар сүҥкэннээхэй кылааккын киллэрэргинэн сыаналыыбыт, киэн туттабыт. Эн сэмэй, үтүө майгыгын биһиги холобур оҥостобут. Ытыктабыллаах Борис Федорович, эн эрэллээхтик, доруобайдык чөл сылдьаҥҥын, уһуннук-ураннык олорон биһигини үөрдэ сылдьаргар баҕарабыт.